Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. 2024, February thla ni 9 thuthang thannak kan nei ding ih, a hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. A hmaisabik ah ralthuam tum le kuttuah bom tuahnak ih a ṭulmi hrang bomnak an ṭul thu. Chin ramkulh le Sagaing ramṭhen sungah ralhrang sakhan pawl an laknak ih an hman ṭheumi kuttuah bom le ralthuam tum tamzet hmangsuak ih rak do rerotu CNDF ralthuam tuahnak project lam cun bomnak an ṭul thu an hruaitu Ko Dede in a sim. Siatsuah awk ngah pang um lo dingin bom kan tuahnak ah siseh, kan hman sinnak ah siseh, khamawknak ralthuam kan ṭul, thiamthil in siseh, ralthuam ṭhaṭha leinak dingah budget tamzet a ṭul. Cutin bom tuahnak hrang thilri kan lei thei ding ih kan tuah duhmi khal ṭha zetin kan tuah thei ding. Cule kan hman sinnak khalah himten kan um theinak ding hrang a ṭulmi cu bomnak a si, tiah CNDF Mahabyuha Project bur hruaitu Ko Dede cun a sim. CNDF Mahabyuha Project cun ralthuam tum 40 mm, 60 mm, 70 mm pawl telin Inaka drone bom le bom a phunphun an tuah ṭheu ih ralhrang sakhan an laksak ṭum pawl ah an hmang ṭheu. Tuihlan ah kutden bom le ralthuam tum pawl lawng kan tuahsuak thei nain tu ahcun kan theikau sinsin ih bom dang tete khal kan tuahsuak thei zo, tiah a sim bet. 2023 November thla Falam peng Tibual sakhan an lak ṭum ah Mahabyuha Project bur ih drone bom 300 hrawng hmangin an rak do thu khal theih a si. Cuih hleiah Var sakhan an laksak ṭum ah ralthuam tum bom 50 leng rak hmangin sakhan an rak laksak thei. Sagaing ramṭhen Kali peng sung ih um Yanji Aung sakhan lak ṭum khalah 60 mm, 70 mm bom pawl ni 20 sungah sunzan in kan hmangsuak ih Mahabyuha Project bur ih tuahsuakmi hriamhrei pawl cu do awknak ih an hmannak ah an tluang zet thu Ko Dede cun a sim. Atu khalah ralhrang do rero in ralthuam pawl an tuah ringring ruangah ramsung ramleng ih um mipi pawl ih bomnak an ṭul zet thu theih a si. Sami sakhan suahsantu ralhrang pawl in Lungpang khua le Santak khua sungah mipi thilri an siatsuah thu. Chin ramkulh Matupi peng Lungpang khua le Santat khua ah Sami khuapi ihsin tlansuak ralhrang mi 200 kiangkap in tualsung mipi thilri tamzet le sivai tamzet an siatsuahsak ruangah bomnak an ṭul thu Matupi peng mipi kilhimtu lam in thu an suah. Sami khuapi nambat 2 sakhan ihsin tlansuak ralhrang 200 hrawng cu January thla ni 19 ah tualsung mipi kilhimtu ralkap pawl thawn an kap aw ih January thla ni 20 zinglam nazi 10 kiangkap ah Lungpang khua ih um tualsung mipi pawl ih vulhmi vok 10, tuu pathum le ar tamzet, bike pariat, solar le hnipuan tamzet an siatsuahsak ih khuasung inn zaten innsung an cawklet ṭheh, tiah theih a si. January thla ni 21 ah tualsung mipi kilhimtu CDF Matupi, CDF Paletwa, CDF Dai, CNA ṭangrual le ralhrang karlak ah kah awknak a suak ih zan nazi 7 le khuai ah Santat khuasung lut in vok le ar tamzet an thahsak ih sizung ih um solar pali le battery, cool box pakhat le sizung sung ih um sivai tamzet an urkangsak, tiah Zalen thuthang ih tarlangmi ihsin theih a si. Cuih hnuah Santat khuasung U Ṭhan Lei ih dawr thilri, solar le bike pali an urkangsak hnuah godown sung ih thilri zate le tualsung mipi thilri pawl an laksak bet. Sivai an urkang ruangah an buai zet, a um sun sivai thawn a cang thei tawkin an tuamhlawm aw. Curuangah tuvekin bomnak kan va pekmi a si. An fang pawl a kang lo ruangah ei in lam harsatnak cu an tlasam hrih lo, tiah Matupi peng Senpi ukawknak ih theihternak lam ṭuanvo neitu Salai Pa Thawng in Zalen Media hnenah a sim. Lungpang khua le Santat khuasung ih ralhrang pawl ih siatsuah a tongtu mipi pawl hrang harhdamnak hrang a ṭulmi thilri le thil dang a ṭulmi hrang bomnak pe cio dingah Matupi peng mipi kilhimtu lam in dilngennak an nei, tiah theih a si. Kanan khua vanzam in an kah ruangah zingzoi a ṭul, tiah AI in an sim thu. Tamu peng Kanan khua ah ralhrang in vanzam in bom an thlak ruangah nauhakmi pakua telin tualsungmi 17 thihnak cu zingzoi a ṭul, tiah ramkip thawn a pehparmi zalennak lam tawlreltu bur Amnesty International in February thla ni 8 ah an tarlang. February thla ni 7 zingah ralhrang vanzam in Kanan khua ah bom a thlak ih mi 20 hnak ih tam in hriam an tuar. Hi thu hi raldo dan, dan buar a si le si lo zingzoi a ṭul. UN Security Council in Myanmar ram dinhmun cu International Criminal Court a thlen a ṭul. Ralhrang cangvaih dan cu leitlun huap dan, international law hnuai ah thubuai tuahsak a ṭul, tiah an tarlang. Ralhrang pawl cun hi hmun ah vanzam a feh lo tiin an el nain video ih langdan ahcun raldonak vanzam A5 a zam tiah an tarlang bet. Tuluk ih tuahmi A5 raldonak vanzam hi ralhrang pawl in mipi ralkap kahnak ih an hman tam bikmi a si. Kanan khua ah ralhrang pawl in raldonak vanzam in bom an thlak ih nauhak telin mi 17 an thi. Hi thu thawn pehpar in dan buartu, thupetu le ṭuanvo neitu pawl cu hremnak pe dingin hmai kan hruai ding, tiah NUG in January thla ni 9 ah an rak tarlang. RFA in cazin an tuahmi ah ralhrang in thuneihnak an lak 2021 January thla ni 1 ihsin 2023 December thla tiangah raldonak vanzam le ralthuam tum kahmi ruangah tualsungmi 1200 hnak ih tam an thi zo ih mi 2300 hnak ih tam hriam an tuar, tiah theih a si. Paletwa khuasung raltlan pawl an tlung thei hrih lo thu. Chin ramkulh Paletwa khuasung ih um ralhrang le AA kah awknak ruangih khuasung suahsan ih tlan pawl khuasung ah an kirsal thei hrih lo thu le tuihni tiang an tlannak hmun ih an um thu Khonumthung thuthang ih tarlangmi ihsin theih a si. Paletwa khuasung ah January thla ihsin ralhrang le AA karlak kah awknak a sosang zet ih khuasung mipi pawl Kaladan tiva tlun lam le hnuai lam ah an tlan thu theih a si. Tu ah Paletwa khuapi cu AA in an lakfelnak kar thum lai a rei zo nain mipi himnak ding ruat in AA in hmun himnak ih um raltlan mipi pawl khuasung lut an siang hrih lo, tiah Paletwa tualsungmi pakhat cun a sim. Khuasung ih um an tam lo. Paletwa khuasung ihsin Kaladan tiva tlun lam ih tlan le a hnuai lam hmun ih tlan pawl zohman khuasung lut an siang hrih lo. Midang zo vek khal khuasung lut an siang hrih lo. An sian lonak san khal tualsung mipi pawl khuasung ih an lut asile ralhrang pawl in ralthuam tum le vanzam hmang ih an rak kap pang cun tualsung mipi nunnak liam an tam ding. Curuangah khuasung lut an siang hrih lo, tiah Paletwa tualsungmi pakhat cun a sim. Paletwa khuasung ah inn 1700 kiangkap an um ih tu hrih ahcun inn 300 kiangkap lawng an um thu theih a si. Cu pawl cu kah awknak ruangih tlansuak lo pawl le Paletwa khua kiangkap naite ih tlan khuasung lutsal pawl an si. Tui dinhmun ah Paletwa khuasung ih biak awknak signal pawl phihsak ṭheh an si ih phone thawn biak awk duh asile Paletwa khuasung ihsin nazi 5 tluk feh ṭulnak Miza khua le phone signal umnak tlangsang bik par ih va kai a ṭul thu theih a si. Yangon ih ralratlan pakhat cun phone signal ngahnak an thlen tikah in run bia ṭheu. Khuasung ih signal a um lo ruangah kanmah lam cun kan bia thei lo, tiah a sim. Paletwa khuasung ih signal a um nawn lonak thla hnih leng a ti zo ih Paletwa Kyauktaw fehnak lawng pawl le leihnuai zin pawl khal khar hrih a si. Tu vekin lamzin an khar ruangah mipi pawl in fangfai le ei in pawl cu Mizoram lam ta an lei ṭheu, tiah theih a si. Tu vekin Mizoram ihsin thilri run phurtu pawl cu AA in Shinlawa khua ah gate tuah in paisa an dil ṭheu, tiin thuhla lengvak khal theih ding a um. Rakhine ralkap AA cu Paletwa khuasung ih ralhrang sakhan zaten an la fel zo ih January thla ni 14 ah Paletwa cu ralhrang um nawn lonak a si, tiin thu an rak suah zo. Ralhrang pawl Kawlin khuasung ah an lut ih kah awknak a suak thu. Mipi lam in an lak fel zomi Kawlin khuapi ah ralhrang pawl an ra lut ih khuasung ah mipi kilhimtu ralkap le ralhrang kah awknak a suah thu theih a si. February thla ni 3 ihsin thokin ralhrang 700 leng Kawlin khua ngah sal dingin buk an ra khuar tum ruangah mipi kilhimtu pawl thawn nasa takin an kap aw ih February thla ni 8 ah ralhrang pawl khuasung an lut thei. An kah awk ni nganak February thla ni 8 ah Kawlin khuasung ih ralhrang pawl an lut thei ruangah kah awknak a suak peh vivo ih tualsung mipi pawl khal hmun himnak ah an tlan thu theih a si. Cat loin kah awknak a suak ih mipi hriamtuar an um lo. Ralhrang lam hriamtuar an um. Khuasung ih kah awknak a suak ruangah hmun himnak ah kan tlan, tiah tualsung mipi kilhimtu sungtel pakhat in a sim. February thla ni 8, sunhnu nazi 2 kiangkap khalah ralhrang pawl in vanzam an hmang ih Mi-35 vanzam cu mipi kilhimtu pawl in .5 meithal thawn an rak kap. ralhrang vanzam dunglam an kap ngah ih meikhu a suak. Cutiin ralhrang vanzam a kir sal, tiah theih a si. February thla ni 7 zan khalah Kawlin khuapi kiangkap cu ralhrang in ralthuam tum thawn voi 50 leng an kap, tiah kiangkap um pawl hnen ihsin theih a si. Bawlakhe peng sungih ralhrang sakhan le ralthuam dangdang mipi ralkap in an lak ngah thu. Karenni ramkulh Bawlakhe peng sungih um ralhrang peng 12 tlang sakhan cu mipi ralkap in an kap ih jammer jet telin ralthuam tam zet thawn sakhan an lak fel zo thu Force for Federal Democracy, FFD ih ṭuanvo neitu pakhat cun Khit Thit Media hnenah a sim. February thla ni 5 ihsin thokin Bawlakhe peng sungih um ralhrang le mipi kilhimtu karlak kah awknak a suak ih mizan February thla ni 8 ah mipi kilhimtu pawl in sakhan an laksak. A hmun ih um mipi ralkap lam thawn ṭha tein kan pe aw thei hrih lo ih ralhrang lam thi le hlo an um le um lo kan thei fiang hrih lo. Ralhrang tlansuak khal an um thei ih thuhla felfai kan rel thei hrih lo, tiah Force for Federal Democracy, FFD ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim bet. February thla ni 8 ah 1107 operation cu fehpi rero a si ih Bawlakhe peng, Yuatit peng ṭhen ih um ralhrang Khamaya 112 kut hnuai ih um peng 12 tlang sakhan an la thei. MA1 meithal pariat, MA2 meithal pakhat, MA3 meithal pakhat, MA11 meithal pakhat, 60 MM sengpiang pathum, Ngajemi auto meithal pakhat, 9 MM pistol pakhat telin ralhrang pawl ih hriamhrei 16, cerek a phunphun an laksak. Ralhrang pakhat an kai ngah ih a dang an tlansuak, tiah KPLA cun an tarlang. Hi kah awknak cu Karenni mipi ralkap KPLA Tamaha 7826 Tamaha hmu Yebo Simone ih hohami ṭangrual pawl kom KA, KNDF, PDF, KNPLF Federal Wing drone ralkap bur, FFD drone ralkap bur, PDF drone ralkap bur pawl ṭangtlang ih an va domi a si, tiah Khit Thit Media cun a tarlang. Myanmar thawn zalen zet ih ramri feh tlang theinak India in a phit ding thu. India le Myanmar ramri zalen zet ih feh tlang theinak Free Movement Regime pawl phit dingin thurawn pek an nei thu India ram sunglam vuanzi cun February thla ni 8 ah a sim. Myanmar ram sung buainak pawl ruangah raltlan an tam vivo ih minung tam zet India ram lamah hmunhimnak hawl in an tlansuak. Ramri kiangkap ih a ummi tualsung mipi pawl ram khat le ram khat visa ṭul lo ih fehsuak theinak lungkimnak pawl cu ṭhiatbal dingin ramleng vuanzi in a tawlrel thu theih a si. Myanmar le India ramri kiangkap Manipur khalah Hindu le Khristian biaknak karlak ah thubuai a rak suak ih mi 200 leng an nunnak an rak liam zo. India ram ih tlanlut Myanmar rammi pawl cu Kuki miphun pawl an si. Zalen zet ih fehsuak theinak khar ding, dan lo ih ravaitu um nawn lo ding cu ramsung kilhimnak hrang a hngetkhohmi lamzin a si, tiah Hindu Amyotha Bharatiya Janata Party ihsin Manipur ramkulh vuanzi N Biren Singh cun a sim. India le Myanmar ramri hmun hrekkhat ah AA le ralhrang pawl November thla thawk ihsin an kap aw. 2021 ralhrang in thuneihnak an lak hnuah kah awknak an cawl awk nain 2023 November thla ah kah awknak a suak salmi a si. Myanmar ram ih kah awknak ruangah Bangladesh ram ah ralhrang ralthuam a tla puak ih tualsungmi pahnih an nunnak an rak liam zo. India ram cun tlangsang pawl le vurtlaknak Himawanta tlangtluan pawl telin Myanmar thawn ramri hmun him lonak pawl ah kilometer 1643 sau hruangkulh kan tuah ding tiin India ram thuneitu pawl cun kan dungthla ah thurelnak an nei. Modi cozah cun patlang thei lomi ramri kan tuah ding tiah thu an rak kam dah zo. Ramri kulhnak thawn a sau lam can awmi lamzin pakhat ah an tuah ding thu Shah cun a sim. Manipur ramkulh ah kilometer 10 sau ramri kulhnak an tuah zo. India cu Pakistan thawn an ramri ah kilometer 2000 sau ramri kulhnak an tuah zo ih Bangladesh ram thawn an ramri ah a mal bik kilometer 3100 ih sau ramri kulhnak an tuah zo thu 2021 cozah ih tarlangmi ihsin theih a si. Hi thuhla thawn pehpar in Myanmar le India ramri Mizoram cozah cun thuhla rel ṭha sal dingin an lungkimpi lo thu an tarlang nain India rampi cun an thil tummi an fehpi vivomi a si. Hmunram sunralmi an neih ruangah le ralhrang sung thuhla a darh ṭheu ruangah ralhrang thuneitu 20 an sinak an thlengsak thu. Ralhrang pawl in kah awknak ah hmunram an sunral vivo ruangah le an ralrelnak thuhla pawl a rak darh ṭheu ruangah ral thuhla ih bawi bik le a pahnihnak ralhrang cakfelnak lam ih dinhmun sang bik pawl telin hruaitu lu mi 20 leng an sinak an thlengsak thu Irrawaddy Times ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak thla 6 an ṭhan bet hnuah ralhrang ukawknak lam sinak neitu pawl February thla ni 5 ah ralhrang luban mi 20 leng cu an sinak pawl thlengsak ṭheh an si. An sinak an thleng awkmi pawl ah ral thuhla ih bawi bik telin Kerang ralkap zungpi, Khamaya, raldonak cakfelnak zungpi, Sakakha le hmunram cakfelnak ralhrang zungpi, Dakasa lam ih luban sinak neitu mi 20 pawl thlengsak an si. An thlengmi ramṭhen le ramkulh pawl cu tui dinhmun ih kah awknak dinhmun a sosang zetnak Sagaing ramṭhen, Rakhine ramkulh, Shan ramkulh le Karen ramkulh ih Sibyuha hmu le hmunram cakfelnak ralhrang zungpi bawi Dakasa hmu pawl an si ih Dutiya Bohmu sinak ihsin Bohmu Cuk ah an sinak an thlengsak. Cuih hleiah Kerang ralhrang zungpi pawl an sinak thlengsak an si ih nambat 11, 33, 55 le 101 ihsin Ṭamah hmu pawl le do awknak cakfeltu bawi pawl cu rampi kilhimnak phunsang tlawng ah an ṭhawn thu theih a si. Kilthum ramṭhen ralhrang zungpi ih a pahnihnak ramṭhen bawi Bogyoke Thaw Myat Swe cu Ṭuebeh Sayi Cuk ah ret a si ih nisuahnak thlanglam ramṭhen ralhrang ih Bohmu Cuk Kyaw Thura Ei cu Dutiya Tatmadaw Siseyi Ayashi Cuk ah ret a si thu ralhrang thuthang lam cun an tarlang. Tanai hmunram zohfelnak ralhrang zungpi, Tanai Dakasa, Dw Bohmu Gyi Aung Ko Thwin cu Nainganaw Kakweye phunsang tlawng ah Kale hmunram cakfelnak ralhrang zungpi, Kale Dakasa ihsin Dw Bohmu Gyi Hlaing Myint cu nisuahnak lam ramṭhen ralhrang zungpi, Yapakha ih ramṭhen ralhrang hotu lu bik ṭhawnsak an si. A netabik ah ralhrang Sakakha 9 hnuai ih battalion 10 zaten AA in an lak thluh thu. Rakhine ramkulh saklam Kyauktaw khuapi ih hrambun nambat 9 Operations Command Headquarters Sakakha hnuai ih battalion 10 zaten AA in an lak thluh thu theih a si. Kyauktaw, Minbya, Myauk-U ih hrambun battalion 10 cu January thla thawk ihsin February thla ni 7 tiang an kap. Kyauktaw ih hrambun Khamaya 374, 375, 376, 539 battalion, Minbya hrambun Khamaya 379, 380, 571, Myauk-U hrambun Khamaya 377, 378, 540 battalion pawl cu AA in an la thluh. February thla ni 5 tiang ih AA in an tarlangmi ah battalion pariat an la zo ih netabik ralhrang sakhan Kyauktaw Khamaya 375 le Myauk-U Khamaya 377 an la bet. Nambat 9 Operations Command Headquarters hi Myanmar nitlaknak lam ramṭhen Command Headquarters Napakha hnuai ah 1995 Kyauktaw khuapi ah dinmi a si. Rakhine ramkulh saklam Operations Command Headquarters hrang ih an rak dinmi a si. Taungkuk ah Sakakha 5, Butitaung ah Sakakha 15 in hram an bun. SAC kut hnuai ih ke ralkap battalion kaihhruai awknak ahcun battalion pakhat ah mipum 875 um ding a si nain a ngaingai ahcun mi 200 kiangkap hrawng an um. Ram pumpi dothlengnak tuahtu mipi ralkap thawn kap aw rero ralhrang pawl cu Sagaing ramṭhen ahcun battalion pakhat ah 100 hrawng an um tiah theih a si. Shan ramkulh saklam ih ṭangtlang unau thum 1027 operation ih tel AA in 2023 November thla ni 13 ah Rakhine ramkulh khalah ralhrang sakhan la dingin operation an nei thawk. A hleice in Chin ramkulh Paletwa peng le Rakhine ramkulh Pauktaw peng ah operation an fehpi ih sakhan an la. Hmun dang ih ralhrang sakhan la vivo dingin khuapi panga hnak ih mal lo ah operation an nei. Minbya, Kyauktaw le Myauk-U peng sung ih ralhrang sakhan te le battalion pawl khal an la vivo. Thlakhat luan hrawng lawngah operation an neihmi ah Minbya, Kyauktaw le Myauk-U peng ih ralhrang sakhan zate lakah Myauk-U palik nambat 31 sakhan a tangmi khal mizan sun ah an la thei. Rakhine tipi ah ralhrang lawng pathum khal AA in an kapsiat ih ralhrang pawl cu lawng fate in an tlansuak, tiah ṭangtlang unau thum pawl in February thla ni 8 ah an tarlang. Sakhan an laksakmi ah Cauṭaw peng sungih Pukpi Battalion Amata 377, Taungshi Taungbyuha sakhan, Myaung U peng ih Tincitdaw tlang sakhan, Myaungbui khua ih palik sakhan, pengpi palik sakhan khal AA in an la tel. Minbya ihsin peng 2 hrawng hla ih um Special Battalion pathum cu January thla cem le February thla thawk ah an la zo. Minbya tualsungmi pakhat cun Central nambat 9 dinhmun cu AA in an kulh thluh zo, ziangtikah an kap ding ka thei lo, tiah a sim. Minbya khuapi nisuahnak lam ih peng 10 hrawng hla ih um Kanni nambat 9 ralrel zirnak le khuapi kiang ih Cingtawng ralhrang sakhan a um lai. Asinain AA lam cun ziang thu hman an rel lang lo. AA ih operation neih rero laimi cu ralhrang lam in vanzam le pukpi in an kap rero thu AA ih tarlangmi ihsin theih a si. 2009 Kachin ramkulh Laiza ih mino malte ih an dinmi General Thum Nyan Naing ih kaihhruai AA cu ralthuam ṭha bik hmang thei Wa UWSA sangtu an si. AA hi a luanciami kum 2 hrawng ahcun mi 30,000 hrawng lawng an si. Atu ahcun mi 8,000 an pung, tiah General Thum Nyan Naing cun BBC in thu an suhnak ah a sim. Mino pawl Rakhine ralkap ah an lut ciamco ih kum 10 hrawng nunau khal a tel, tiah theih a si. Tuihni thuthang than dingmi cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio dingin kan lo sawm. Kan lungawi.